Wilayah Odesa kembali dibombardir dengan serangan rudal jarak jauh tanggal 13 Agustus malam waktu setempat. Di Telegram, ada beberapa laporan video amatir merekam kedatangan rudal jarak jauh dengan ledakan kuat. Spekulasi beredar Rusia melancarkan serangan rudal Kins dan kaliber menyasar target angkatan bersenjata Ukraina. Dilaporkan, gudang minyak di pelabuhan Odesa jadi sasaran dan pusat logistik militer Ukraina. Ledakan terdengar di Odesa untuk ketiga kalinya sepanjang malam. Tidak ada rincian lebih lanjut yang diberikan. Peringatan udara juga diumumkan di wilayah tersebut. Kantor berita Rusia TASS melansir peringatan udara diumumkan di sejumlah wilayah Ukraina, di wilayah Vinnytsia, Kirovograd, Mykolaiv, dan Cherkasy. Rusia belum mengkonfirmasi tentang kedatangan rudal di Odesa. Angkatan Bersenjata Federasi Rusia melanjutkan operasi militer khusus dalam 24 jam terakhir. Di arah Kupiansk, unit-unit grup pasukan Zapad, penerbangan Angkatan Darat dan Artileri Rusia siaga. 6 serangan dan serangan balik musuh digagalkan. Unit Brigade Penyerangan Lintas Udara ke-14, ke-44 dan ke-95 dari AFU berhasil dipukul mundur di dekat Novosyolovskoye, Republik Rakyat Lugansk, serta saluran Sinkovka dan Mankovka, wilayah Kharkov. Kerugian musuh mencapai 60 prajurit Ukraina, 4 kendaraan tempur lapis baja, 2 kendaraan bermotor, dan 1 stasiun radar anti-baterai TPK-36 buatan Amerika Serikat, kata Igor Konashenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia. Penerbangan operasional taktis dan Angkatan Darat, pasukan rudal dan artileri Angkatan Bersenjata Federasi Rusia menetralisir tenaga kerja dan perangkat keras militer musuh di 137 area. Selain itu, 1 pos komando depan Korps Angkatan Darat ke-9 AFU dihantam di dekat Orekhov, wilayah Zaporozhye. 1 titik kontrol untuk kendaraan udara tak berawak, serta tenaga kerja Angkatan Bersenjata Ukraina dan perangkat keras militer dihilangkan di dekat Pervomaiskoye, Republik Rakyat Donetsk. Penerbangan tempur Angkatan Udara Rusia menembak jatuh 1 pesawat Mi-8 Angkatan Udara Ukraina di dekat Brusovka, Republik Rakyat Donetsk. Fasilitas pertahanan udara Rusia menembak jatuh 8 proyektil yang diluncurkan HIMARS MLRS, kata Igor Konashenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia. Selain itu, 25 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh. Rekaman pertempuran terjadi di Kleshchivka. Angkatan Bersenjata Ukraina diserang bertubi-tubi. Unit tank dan batalion senapan bermotor ketiga dari Brigade ke-85 bekerja. Yang terdepan adalah tank T-90M Proraivi, diikuti oleh 2 kendaraan tempur infanteri Rusia dengan pasukan. Ketiganya memborbardir pertahanan musuh dari jarak dekat. Hampir tak ada perlawanan dari musuh yang sepertinya tak siap mendapat serangan seperti itu, tulis keterangan video.
Kekalahan kolom angkatan bersenjata Ukraina di Langkan-Fremevsky. Iring-iringan kendaraan infanteri tentara Ukraina bergegas dalam satu kolom ke tengah desa dalam upaya untuk memasang bendera di salah satu gedung administrasi. Upaya tersebut gagal setelah disergap artileri dicegat pasukan Rusia. Video diterbitkan tanggal 13 Agustus. Situasi tersulit di Langkan-Fremevsky di persimpangan Donetsk dan Zaporozhye, tempat para pejuang batalion Vostok angkatan bersenjata Rusia mempertahankan pertahanan. Dalam rekaman, satu persatu infanteri Ukraina yang selamat memilih mundur meninggalkan lokasi. Prajurit yang tertinggal kendaraan memilih menjauh. Angkatan bersenjata Ukraina menunjukkan cuplikan pemusnahan peralatan musuh di Klishchivka, arah Bakhmut. Ober ke-45 berhasil. Kami menghancurkan tank Rusia. Kemuliaan para pahlawan, kata Kolonel Jenderal Oleksandr Seresky, komandan pasukan darat Ukraina di telegramnya.
Pertempuran utama di Ukraina Timur sekarang terjadi di sektor Bakhmut, khususnya di luar permukiman Klishchivka, Andriivka, dan Kurdimivka. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina memposting rekaman penghancuran musuh. Tembakan dari mortir MK-19 dan peluncur granat, para pejuang perbatasan baja menggempur posisi Rusia di arah Kharkiv, tulis pernyataan itu. Unit Rusia berlari ke perlindungan parit tak lama setelah serangan itu tiba. Kerugian Rusia belum dihitung akibat dari serangan ini. Angkatan Bersenjata Ukraina terus melakukan operasi ofensif ke arah Melitopol dan Berdyansk. Pasukan Ukraina merebut sejumlah titik di Robotini wilayah Zaporizhia dan mempertahankan di batas yang dicapai, dan melakukan tindakan balasan baterai. Selama sehari terakhir, Angkatan Udara Ukraina melakukan 10 serangan di daerah-daerah di mana personel, senjata, dan peralatan militer musuh terkonsentrasi. Pada siang hari, unit pasukan rudal dan artileri menghantam satu kompleks rudal anti-pesawat, satu gudang amunisi, satu stasiun perang elektronik, dan 3 artileri di posisi tembak musuh, demikian keterangan resmi Staf Umum Militer Ukraina. Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 13 Agustus bahwa Rusia total kehilangan 253.850 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuh tanggal 24 Februari tahun 2022 tahun lalu. Jumlah ini termasuk 560 korban yang diderita pasukan Rusia dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina, Rusia juga kehilangan 4.298 tank, 8.335 kendaraan tempur lapis baja, 5.072 sistem artileri, 713 sistem peluncuran roket ganda, 477 sistem pertahanan udara, 315 pesawat terbang, 313 helikopter, 4.204 drone, 18 kapal, 7.543 kendaraan dan tangki bahan bakar serta 759 peralatan khusus. Letnan Jenderal Igor Konashenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia tanggal 13 Agustus mengatakan, secara total Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan 458 pesawat, 246 helikopter, 5.708 kendaraan udara tak berawak, 429 sistem rudal pertahanan udara, 11.274 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.144 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 5.862 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 12.207 kendaraan bermotor militer khusus telah dihancurkan selama operasi militer khusus berlangsung. Дорогі українці, українки, сьогодні російські окупанти жорстоко ударили по Херсонщині. Є загиблі, є поранені. 4 ранку обстріляли село Велетенське, загорівся будинок, поранений хлопець, у нього важкі опіки, зараз в реанімації. 9 ранку удар окупантів по селу Широка Балка із артилерії. 5 загиблих, серед них немовля, дівчинка. 22 дні їй було. Її брата, йому було лише 12 років, встигли
доставити в лікарню. На жаль, не змогли врятувати. Він помер від отриманих поранень, важких поранень. Мати дітей, її звали Олеся, їй було лише 39 років. Загинула. Мої співчуття. Приблизно в той же час було обстріляно село Станіслав, 2 людини поранені, 2 убито. Чоловіки 71 рік, 57 років. Загалом лише від початку цієї доби і до 6 вечора вже 17 повідомлень про обстріли лише в Херсонській області. А ще Миколаївщина, Запоріжжя, Донбас, Харківщина, прикордоння з Росією, в районах Північного Сходу. Всюди наші воїни відповідають окупантам на терор. Жодного дня не буває такого, щоб російське зло не отримувало нашої цілком справедливої відповіді. Кожен знищений окупант, всі одиниці спаленої російської техніки, вогонь замість їхніх штабів та складів, дуже красномовне задимлення на Кримському мосту і не тільки. Все це свідчення, що ми жодного злочину Росії не залишимо без відповіді. І кожен наш воїн, який дає Україні результат на передовій, на всій протяжності фронту, від Харківщини до Херсонщини, кожен наш воїн має змогу повернути Україні справедливість. Кожен, хто допомагає нашим воїнам. Зараз можуть бути лише 2 особисті лінії поведінки: або б'єшся заради України, або допомагаєш битись, допомагаєш рятувати життя. Сьогодні є за що подякувати 95-й окремій бригаді ДШВ за стійкість та результат в боях на Куп'янському напрямку. Молодці воїни, потужно. Перший батальйон 67-ї окремої механізованої бригади, теж Куп'янський напрямок, героїчні, сміливі дії. Дякую. Десантники нашої славетної 79-ки на Мар'їнському напрямку. Дякую, воїни. Мелітопольський та Бердянський напрямок. Дякую кожному воїну, який дає Україні необхідний результат. Бахмутський напрямок. Молодці хлопці. Щоразу, коли є за що подякувати нашим воїнам, Україна стає ближче до справедливості, ближче до перемоги, а російські вбивці на нашій землі ближче до знищення. І лише так можемо створити умови, щоб вся Україна знов стала вільною та безпечною. Російські терористи повинні відчувати одне – їх буде знищено. Ще одне. За кожним повідомленням про обстріли та про поранення наших людей, історії героїзму наших українських лікарів, медичних сестричок, які працюють у прифронтових районах. Я дякую усім нашим медичним працівникам, працівницям, які попри все рятують життя. Відзначу сьогодні тих, хто найбільше проявив себе в допомозі нашим людям на Херсонщині. Лікарі Василь Чистяков, Наталія Кинів, Артур Рахімов, Іван Ососкало – це бригада лікарів Херсонської обласної клінічної лікарні. Медсестри Ірина Титаренко, Олена Бондар, Лариса Шмиголь, медики з бригади екстренки, які допомагали пораненим в селах Станіслав, Комишани та Широка Балка, Наталія Пупенко, Ілона Шила, Вікторія Ганджа, Марина Шрамкова, Світлана Столярова, екстренка Херсону, лікар з медицини невідкладних станів Павло Дзюба, фельдшер Віталій Бірюков, обидва відряджені на Херсонщину з міста Суми для підсилення роботи. Фельдшери Наталія Адріянова та Віталій Рудаков. Херсон, міська лікарня, лікарі-хірурги Сергій Бондарук, Сергій Тонконцов та Віктор Яковенко. Дякую вам кожному і кожній та усім вашим колегам за кожне врятоване життя. Український народ надзвичайно сміливий та хоробрий. Ми знаємо, що свобода безцінна і вміємо її захищати. Вміємо захищати життя. І маємо пам'ятати, що кожен день повинен давати результат у захисті України. Жодного бездарно проведеного дня. На фронті, в прифронтових районах, всюди, в тилу та від кожного, це дуже важливо, від кожного дипломатичного представництва України. Зброя для наших воїнів, підтримка для нашої держави, юридична відповідальність для російських терористів. Україна обов'язково переможе, але це буде наш спільний результат усіх, хто воює і працює заради України. Слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.